나이 탁자가는 그냥 아삭하여 kahan hai lam sogo tini norok na ani bologo ke tini norok ni bagai ang kasih ketal video tu bifai tonggo ke norok nukui manai kau bang ke tini ang tabo kasih zakat thana nai tonggo riganai video khanya ni bagai ke norok nai tongde an video no skip khayawai tanyawai ke norok first to last nai tongde te sajak khangke norok ani channel no subscribe khair asok ma khangbai tini ko norok nang nan thoi tonggo ke norok ko nukui manai obong ke belakang nopet riganai bet hai nai chok ke norok obo nobo nai chok chak ke oba hai bet hai norok kaham ke sungei norok tagai nai manai ke norok nang kisa phunogon kaham ke tabuk norok nang kisa khulog phul ka phunok nai phul ka kisa ke iko ke belakang no nai chok dei riganai bet hai jok jok obo iko norok nukui mang khana ke tongo tepon norok ni bagai riganai ke goba hanya belakang no nai chok norok ni bagai omo belakang no riganai bet hai nai chok belakang no jok jok ke norok obo camera rogo kato asak kaham kai clear khai bet hai rok nok lak hingke obo ganau hingke belakang no nai chogo ori ganai bet hai ke norok nang kisa khulogoi phul korok nok nai koi ko norok nugui mang khana ori ganai ni bet hai belakang no nai chok ori ganai ke norok ani video no sajagai tong ke norok ko talangai tong ke norok ani channel no subscribe khade ke norok te nugui manai ani blog sumpai khai nai ke nai tong di norok bagi tong kho babong ka kai ri ganai mere babong ka kai ri ganai mere ke norok je nogo kanai tong nai ri ganai mere nu ke norok ba ke nai khna chak sungai ta ke nai ma ke norok nai tong ni ani video no te bo first to last norok ba ke bo hai tong go next video bo khna chak nai thom ri ganai ka ko nai norok nang ko samot no pai ke norok kang bai ani channel ba kri tong ni kai norok ani channel ba kri tong na mus norok subscribe kar di ke norok ke bo ani channel ni ri ganai na